Superlara boy na mano to dwaro galemo. Lura pani kingi boy na okadewi kati yenyu. Lura agoyo katizi boy na emomio pia jenga. Mungu asa dominate ani udo konde tekanya pen. Yeah. Lura man. Hey, niri ohero ka pesa boy na man pesa tipo. Red power superlara boy na mano to dwaro galemo. Lura pani kingi boy na okadewi kati yenyu. Lura agoyo katizi boy na emomio tia jengo. Mungu asa dominate ani udo konde tekanya pen. Kato aneka the best sama donjo rapa suduga tenge. Red majo kiti walo donge ngato nyalo chwake orenge. Arise malo kaka hero an high toka yoyo nyasore. I'm in charge atalo city. Vile ja pesa to danger. Nisitu koni ane simba. Atelo kanyo kamufasa. Anil monego katiela. Bedo diele matuoya. Wando ki pesa tilua. Makoso gojo mano chaya. Lona oridore ohulama ko kalo pode jikatore yamo olokore ane kingo bato jogo machonyore hawa itukore yore mano dinore tinde aore ninga tiladore akelo new wave loketa tamore ano yuma okaheroga joma bana dogi chwanyaga gamo kinya donge nenoga wodo kisa no temaga ahu Yeah. DJ, relax. Kidogo. Obongo nyakalaga jamana. Pili osiku koguedha. Wasike mamanya ni dwaroga tieka odino negi yo kabisa. Obongo nyakalaga ngwana. Richo masetimo wena. Angeo ni timbe na njore lakini satan pile makuala. Wade. Yeah. Obongo nyakalaga babana sile Obongo nyakalaga boy na pili osiku koguedha wasike mamanya ni dwaroga tieka odino negi yo kabisa Obongo nyakalaga ngwana richo masetimo wena angeo ni timbe na njore lakini satane makuala. Ladies and gentlemen, more for DJ Yantagoon. This is Lolwe TV talent show that happens each and every Wednesday 8:30 p.m. If you have any kind of talent, WhatsApp us in our WhatsApp number down there or inbox me on my all social media pages, Victor Msafi Kenya. Today in the show we are having Japesa. Yeah, boy. I love the hype, bro. I'm crazy, boy, na. Yisigini ni ngaba. Tudonkoro kaka lure, mother boy, lure up king. It is what it is. Kori ngena ba chopo lolueka. Angusho manabas. Nyisigi logo ni. Tudongi ngeni coolness. Jalugi coolness. Enye koti enye imekubali ni Japesa. Mapesa diba. Malo Fabirio. Wa? Manyo da. Hiyo nini pesa ngapi? But it was a gift. From who? From who? I know a lot of people. But ilikuwa tu juzi hapa Japesa umekuwa controversial sana. Weche makusa bedoka luori sana social media, mari beef gi Vioxy dede. Mara ngoma mari gi calligraph nitiere kaka rapa wadumoro be yuakini nintia ke kawaida ne. Boy na moro be ntieni langkata lang be nikodi gi issue. Mago to the mbele. Ndalo moko be bloggers aneno ko ketika nyoka isoko wang Heavy J. Jalango mwenyewe. Koro baba explain nwa samoro jogo ka understand ke bloggers buange magege. Ingeni bloggers joka be dwaro mana views ineno. Koro kiwacho gimoro matin to gingawe ka mondo med some ineno. Kata samoro inyayudo ni ngato dere gi jezi ma Arsenal tiwacho na Arsenal oyombe moyo ngano dere. But ok ni Arsenal. Ngana nigi issues ne gimedo ga chumbi ineno. Gimiyo ngato dhi wuok amaraj to ngama cool to bo relax. Ngoma mani golo gi Calligraph Jones. Yeah. En adier ni ok en idea mara rapa inlongo na I'm sorry Vioxy. It was a collabo. Alitoa 50% idea nikatoa 50% idea. Ilikuwa tu just a conflict of interest. Kata sani waloso by the way. Uloso gi Vioxy. Waloso sana. Kata ntiengo mabe the drop manyien. We are waiting. Ankode awan gi ngoma kata chiela dek. Vioxy boy na. Tigigen ka disagreement moko matindo matimrega. Japesa. Angeni rappers nigi character moro mara. En ngamo kwachne I know
Anja pesa, onge ng'ama tala. En adier ni ng'at moro ma ok nya dok piny. Ingeni gini be shida ni okan machake. Ayudra konyula jaluo ngatum nade ya. Konyula jaluo. Ayudra kama ine. To ang'o miluongri ni japesa? Bwana boy na life nikaluongra ni jadenyo. Bwana pesa ok biluwa ba. Koro nyaka mira steam naka keto side ni sinao side ni malo ka to beda ma fine. Ladies and gentlemen, Lolwe TV talent show ma timre chieng' tich adek 8:30 to repeat mare timre Sunday 5:30. We are in partnership with Manyala Auto Garage. Manyala Auto Garage is located along Ngong Road next to Toyota Kenya. If you have any car mechanical problem, japesa kama ile benzi yako iko na shida, sasa si tafuta Manyala Auto Garage, namba yake iko hapo. Manyala koro kanye mitere geche. Kanye mitere gaje. Tima wise. General tima wash mar gari. Gari donjo koti wuok Kanyien. Kanyien Brandy. Our official DJs, DJ Ian the Goon. Venue, we are located at Meladen Upper Hill. Meladen Upper Hill. Wapinduria Meladen Upper Hill. Meladen Upper Hill is located next to Kenya National Library. Yeah. If you have any kind of soft and hard drinks, mbuzi choma, kuku choma, fresh fish from Lake Victoria, Upper Meladen. And good beer also is here. The pesa. And Mea Omuoch. Kone kikocha to dongo muoch. Kone kikocha to dongo muoch. DJ Ian. Lure boy na. Kalure ba. Kone kikocha to dongo muoch. Omuoch. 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 Ngalo dirombo mka omuoch. Dem na kimako manowo. Donyiri ler ka yuda loch. Kawono kokisero imbuoch. I'm fine and I feel to fly. Ngoma donjo donga feel ma fine. Pesa. Odu genya akeketo ka time. Emomio anapati tonight. Yeah. Debe hodo. Dudo midsummer debe donge hodo. Debe hodo. Dudo midsummer debe donge hodo. The pesa. On gang. Kone kikocha to dongo muoch. Omuoch. Kone kikocha to dongo muoch. Kone kikocha to dongo DJ Ian. muoch. Kone kikocha to dongo muoch. Kone kikocha to dongo muoch. Unajua omuoch ni nini? Omuoch Lipuka. en ime blow, yani oblow, yani osekethre. Side ni kirango to muoch, kidok koni kendo chako muoch, ni timri nade. The pesa, what next? What next for your career? My career nimepanga a couple of collabos. Apango collabos moko mang'eny. Adwana tigi jo hangla te. Mosegawero hangla. Gigo mar Hangla rap. Gigo mar gitara. The pesa. Wachana gino, wachana kaki wache gano. Japesa. What up, man? What up, man? Do you think so far you are the rap god mwenyewe? Onge ngama tali. Angi matimre. Ange nan talented. To tie marapas be marap gidholuo. Asero mogi mang'eny mawacho ni boy ni intin kali. Inen achopo anyalo wacho ni ok dawach na ne rap god but nyaka pad kora. Hard work ne mumi achopo ka. Man. Koro an gima wacho ka ni marapas go gi work harder. Ineno. Pull up their socks. Gi pull up socks. Samoro kata socks ok girwako. Gitia matek. Gichop somewhere. Kechingeni kata an kawuono kata rap dholuo. Kiny tie ng'ama bro biro mohinga. But saman ma work hard ni we akaw title no. What up, man? Koro hoja pesa. Kiangalia nyuma yako tuko na mpaka bande ya Uma Wood Kindu. Yeah. Bande yake tafadhali aingie kidogo. Tukitoka tu break hivi tuko na band Uma Wood Kindu. Wapi band? Hii ni ajawa yote. Pull on DJ. The pesa. Yeah. Ladies and gentlemen, after the break we are going to have Ajawa live. Uma Wood Kindu mwenyewe. The pesa. Yeah. Hawa watu wanakupata wapi?
Mi niko available on social media Japesa Kenya. Yeah, everywhere, YouTube Japesa Kenya anunya yuda mayot. Manyura manya Japesa Kenya and unavailable. YouTube Mari Japesa. Japesa. Yeah. As you sign out, Yeah. you are going unaenda ku izito muo chami nega to sign out na gani? We are sign out Gijaluo Kiboka Sechiga. Jaluo Kisechi. Ladies and gentlemen, after the break we are going to have Ouma Wodi Kindu, keyboard wakijipanga. Japesa atakuwa na sign out. Follow him everywhere, Japesa. Subscribe to his YouTube channel, Japesa. Watch all his videos. He's amazing talent doing great work up there. We are in partnership with Wanyala Auto Garage located along Gong Road. Kindly, if you have any car mechanical problem, tafadhali namba iko hapo. Na CD sikileta kichwa huko. Kanyo. DJ Yan. Beg you, after break. DJ Ian Green. What up, man? Jaluo we attack, Jaluo Sechi, Jaluo DJ attack, Jaluo Sechi, Jaluo Wang attack, Jaluo Sechi, Jaluo Sechi, Jaluo we attack, Jaluo Sechi, Jaluo DJ attack, Jaluo Sechi, Jaluo Wang attack, Jaluo Sechi, Jaluo Sechi, Okabisecho, Anokanya hombi, Onagi Oselocho, Anasega yombi, Onge Tugo, Wang Nita Heavy, Kija donge gino kale dobi, Okasade, Matanone kama wenko, donge box, Korea, Kosungore beto we, Okajaleza, Pongo pesa mange, Nyama na mayengs, Makonya chamo mawe, Chikitwa konu, Joluo to masonko, Joluo to masonko, Chikitwa konu, Joluo to joraha, Joluo to joraha, Chikitwa konu, Joluo to masonko, Joluo to masonko, Chikitwa konu, Joluo to joraha, Joluo to joraha, Jaluo we attack, Jaluo Sechi, Jaluo DJ attack, Jaluo Sechi, Jaluo Wang attack, Jaluo Sechi, Jaluo Sechi,